Azul fell-awen. Akka akk la d-tettwalim, nsell akk ɣef tejmaɛt n 12 akka, meslayen akk fell-as yimdanen. Ameɛna, akka, lǧil-agi n tura, qlil n win yeẓran d acu i d lmeqsud n tejmaɛt n terbaɛt n 12. Ad d-ihḍer Dda Lmulud. Dda Lmulud yezmer ad aɣ-d-issefhem tajmaɛt n 12 d acu-tt. Azul fell-ak a Dda Lmulud. Azul. Tajmaɛt n 12. Ssebdaden-tt-id icbaḥa n tudrin. Anɛam. Llan wid i s-iqqaren abernus n dewwar. D abernus n dewwar. Ferrun timsal, ferrun lɛibad ma mxalafen, ttqqimen tagmat, ttqqimen. Zik, tajmaɛt n 12-agi, ufiɣ-tt-id di taddart-iw, di taddart-iw. Deg At Rgan. Deg At Rgan, di Tirwal, di partout, di tmurt n Leqbayel tella. Ad yili yiwen matalan iɣli-yas uxxam. Mačči d netta ara t-ibnun. Taddart ay dduklen? Taddart ay dduklen. Ɣas ad yili ur tettemlaɛaḍ ara yid-s, yiwwas-ik ad txedmeḍ. Yewwi-d lḥal i wakken ad tɛiwneḍ ad txedmeḍ. Afus deg ufus, ad as-rren axxam-nni ama tella yebna. Ma yella lxilaf ɣef zzwaǧ, ur ttruḥun ara en justice. Tajmaɛt n 12 ay kecmen annar. Tajmaɛt. Xeddmen ḥaca di lxir, ḥaca di tagmat, ad iqqim yiwen 3 ayyam, 4 ayyam deg uxxam, ur d-iban ara, ad nadin fell-as d acu t-yuɣen, ma d lehlak i yehlek, ma d rexṣaṣ i ixuṣ, kul yiwen, alors, xedmen tudrin, tudrin s yiwen n nniḍam, ɛaḍamat Allah u leqhar. Subḥan Allah. Ata tejmaɛt n 12 d acu txeddem, ma yili lḥaǧa meqqret ur tezmir ara 12-nni, ad uɣalen ad msawalen imeqqranen-nni n tudrin, ad mɛawanen di lxir alamma tefra. Yettma dduklen gar-asen. Tadukli gar-asen. Ma iruḥ-d, xedmen leqwanin ula di lmaryaj. Acu ara tawi yelli-k, acu ara tawi yelli. Bac ad sduklen akk imdanen. Bac ad sduklen akk. Ulac anta yeṣleḥin, ulac anta ay yeqqimen ur tezweǧ ara. Anɛam, ih. Alors, ad as-ḥuǧǧen-as acḥal ara teɛmel. Akka tura deg At Rgan ad tt-xeddmen, deg At Rgan. Partout xeddmen-tt. Ala akka tura, mačči partout, deg At Rgan tella, deg At Rgan tella. Teɛmel 100 duru di teswiɛt-nni, melmi s-xedmen en 1934. Ad tawet weldi-k, matalan 43, 32 i yeggun aṣebbaḍ. D ayen ad tawi yelli-k, ad tawi yelli, mi iɛedda cehrayen, ma hwa ka ɣas, lmelk n ddunit. Ur ẓriɣ ara d acu. Yaɛfu Rebbi, taqbaylit, d lmizan, d lmizan ameqqran. Mi qqimen, qqimen, ad uɣalen ad mmektin d wid ixuṣṣen, ad aɣen timecreḍt, bac igellil ad yečč, amerkanti ad yečč, et en même temps ad myussanen akk imdanen, ad msemaḥen akk imdanen. Ad mḥamin, ad mḥabben. Ɛṭik ṣṣeḥḥa. Ad mnasaben, ulac wa ixedɛen wayeḍ, ulac, ulac. Iḍfer lḥal, Fransa, xedmen la justice, uɣalen la justice ur la txeddem ara. Steqsan, nnan-as aql-ak, tella la justice, ad ten-iferrun deg wilat di tudrin, la loi kabyle-nni qqaren Iṛumyen. Anwa i ten-iferrun? Nnan-as d Ccix Muḥend. I Ccix Muḥend-agi d acu d bab-nnes? D bab-nnes, netta nekkni. Walakin iferru-tent, iceggeɛ-d ɣur-s lkumisar n Fransa, yenna-yas amek i tferruḍ ddeɛwi-agi-inek? Yenna-yas ma yemlil yiwen sin yessnen, mxallafen. Yenna-yas wigaden iferrun weḥd-sen, axaṭer ssnen i sin. Yenna-yas i ma yili yiwen ḍḍalem, wayeḍ d lmeḍlum, amek i ten-tferruḍ? Yenna-yas ad nemmeɣ d waḥed, iqqen-asen cwiṭ n qennaɛ ula ad frun. Yenna-yas i ma yili i sin d imcumen, Yella yessewjad-nni netta, yettnadi ɣer ɣur-s. Yeɛfu Rebbi a Dda Lmulud, yeɛfu lwaldin-ik. Ad iṭewwel Rebbi di leɛmer-ik, ncallah. Teslam-d i Dda Lmulud At Umerri si taddart n At Rgan, ɣef yiwet n tanagit f umezruy, d anagi f umezruy, ɣef terbaɛt n 12.